Astagfirullahaladzim, kita niatakan jua mudah-mudahan dosa kita nang terdahulu, yang terkemudian Allah Ta'ala ampuni, dan dosa keluarga kita, dan dosa jiran tetangga kita, dan dosa orang tuha kita, mudahan Allah Ta'ala ampuni seberataan. Dan jua dengan berkat kita nantinya membaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, mudah-mudahan kita seberataan selamat dunia dan jua akhirat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أستغفر الله العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. صلى الله عليه وسلم على به ما نوى شيخنا وبه سلفنا الصالح وبه سند إليه ومشايخنا وأسادنا ووالدينا وأجدادنا ولجدادنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اغفر لي ولوالدي آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وكرم وعظم على سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب عابد العابدين أظهر الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه: الفصل السادس في حب الجاه. Ini fasal yang keenam pada menyatakan atau pada mengisahkan pelajaran kasih akan kemegahan, cinta senang dimegah-megahkan. Nah, itulah, ya. Adapun hubbul jah, yakni kasih akan kemegahan, senang ditinggi-tinggikan, maka yaitu dicela oleh hukum syara, dicela oleh hukum syariat atau hukum Islam. Seperti firman Allah Ta'ala, "تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للتقوى، والعاقبة للمتقين." Yang artinya, demikianlah negeri akhirat itu, jar Allah Ta'ala, Aku jadikan dia bagi orang yang tiada berkehendak mereka itu akan ketinggian atau meninggi-ninggikan diri dan kemegahan-kemegahan diri, di dalam bumi, dan tiada berkehendak ia akhirat itu membinasakan orang yang di dalam bumi, dan surga itu bagi orang yang benar-benar takut, yang bujur-bujur takut akan Allah Ta'ala. Nah, itulah, ya. Nah, jadi ini malam kita sedikit membahas tentang masalah hubbul jah, yaitu tentang masalah cinta akan kemegah-megahan, senang dibesar-besarakan. Nah, itu salah satunya ujar sidin bahwa itu sifat, yaitu dicela oleh hukum syara. Itu sifat nang kada baik, jaka bahasa kitanya kaya itu. Ini masalah hati pang ni lah, pian. Nya masalah hati. Jadi kita seandainya itu kita ada beisi hubbul jah, jangan sampai lagi kita pelihara itu hubbul jah. Mudah-mudahan ai kadada kita lah, mudah-mudahan kadada. Inya hubbul jah ni senang handak ditinggi-tinggikan. Inya handak meninggikan diri, boleh jadi dari sifatnya, boleh jadi dari hatinya, ya kalo. Mun seandai dari sifat tu kayapa kelakuan inya tu, sebagai contoh duduk kah, atau sebagai contoh bekisah-kisah kah, atau sebagai contoh inya bemasyarakat kah, sama itu sifat ngarannya, ya kalo lah. Nah, adapun seandai inya itu nang di dalam, nang di hatinya itu inya ada hubbul jah, berarti inya merasa handak ditinggi-tinggikan. Itu sama. Jadi kedua-duanya itu kada boleh jua kita gawi, sifatnya kada boleh atau nang di dalamnya tu kita kada boleh jua manggawi, sama-sama kada boleh lah. Sama-sama kada bolehnya ada dua, ada sifat, ada hakikat. Nya hakikat itu nang di dalam, perasaan nang di dalam. Nah, adapun seandai Allah Ta'ala sorang nang meninggikan atau nang mensyiarkan atau nang memasyhurkan sendiri Allah Ta'ala lawan urang itu, itu kita kada jadi masalah. Itu kita kada papa, ya kalo, kita kada jadi masalah. Adapun Allah pang masalahnya nang mensyiarakan, Allah pang nang memasyhurakan, Allah pang nang mengenalakan lawan urang. Nah, tatapinya si kita kada boleh handak mengenalakan diri ke urang. Nah, itu ja pang lagi lah, si kitanya, hati kita barang dulu. Hati kita jangan sampai ada handak minta dikenal lawan urang. Nah, itu. Amun sudah kaya itu hatinya, insya Allah kada mau lagi hubbul jah urang tu. Maka mun sudah hubbul jah, ngalih nang lain. Dipadahi ngalih, ujar guru. Imbah itu pulang dirandahakan sarik. Padahal sudah randah urang tu. Padahal seandainya inya kada randah, inya sudah randah jua. Dikarenakan makhluk pang lih, makhluk tu pasti rendah sudah. Lain Allah Ta'ala, mun Allah Ta'ala sudah tinggi dah. Nah, itu jaka bahasa kita, urang hubbul jah ni kada merasa bahwa dirinya tu kaya itu. Nah, itu ja pang masalahnya. Kada tahu di, jar guru bahari kisah jar, kada tahu di diri lah, kada tahu di diri. Nah, mudah-mudahan kita kada kaya itu. Semalam masalah bab apa semalam? Kikir kah semalam lah? Itu nah, sudah kita pelajaran kikir. Insya Allah alim masalah kikir sudah lah. Ini pulang-pulang dibahas hubbul jah pulang. Mudahan kita jangan ada rasa hati hebat pada urang, itulah. Hati aja pang, perasaan lah. Perasaan dulu nang paling penting dulu. Ana adapun sifat kena bisa aja kena bahasa membujurakan. Yang penting nang di dalam dulu. Yang di dalam ini pulang hanya kita aja nang tahu. Adapun kakawalan kada tahu inya. Nang di dalam pang lah, nang di dalam. Itu telah pian. Nang tadi firman Allah Ta'ala, "Tilkad darul akhirah." Beginilah, itulah nang dijadikan negeri akhirat itu. Nang kami jadikan bagi orang nang kada senang, bagi orang nang kada meninggi-ninggikan dirinya di muka bumi. Nah, itu. Jadi akhirat itu mun handak nyaman, mun handak bahagia di sana, urang itu kada boleh maninggi-ninggiakan dirinya sorang, kada boleh. Wala fasada, dan kada boleh jadi perusak. Nah, jaka bahasa kitanya kaitu lih. Nah, seandainya kita handak nyaman di negeri akhirat, kada boleh merusak kita. Entah kawan nang kita rusak, entah bumi nang kita rusak, jangan jua ada kaita. Intinya dua itu jangan kita rusak. Wal aqibah lil muttaqin. Nah, kaitu pang kisah orang nang muttaqin. Kaitu pang ceritanya orang nang takwa tu kaya itu. Dan sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Hubbul mal wal jah yumbitanin nifaq fil qalb, kama yumbitul ma'ul baqal." Telah bersabda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujar sidin, ujar Nabi kita nih, kasih akan harta, cinta lawan harta itu, dan senang dimagah-magahakan itu, jar sidin, menumbuhkan keduanya akan sifat munafik. Teisi sifat munafik daripada nang dua buting tadi. Maka munafik ni kada gampang-gampang, fi darki asfali minan nar. Orang munafik ni nang ditanam di bawah karak api neraka jahanam tu wadahnya kena di akhirat. Kadanya nyamannya orang munafik pun ai. Akan diberi sifat orang itu, akan ditumbuhkan sifat orang itu di dalam hatinya seperti tumbuhnya sayur-sayuran dengan banyu, dengan air. Jaka bahasa kitanya tu menumbuhkan air akan sayur-sayuran. Nah, itulah. Lakas tumbuhnya dapatnya ita, dapatnya apa tadi? Dapatnya hubbul mal wa hubbul jah. Itulah dua buting lih. Dua buting kisah-kisah penyakit hati nih. Nah, mudah-mudahan kita kadada itu, ya kalo. Mudah-mudahan kadada sama sekali kita beisi sifat nang seperti itu tuh. Mun seandai jua ada, kita pelajari, kita didik, kita jangan sampai kaya itulah. Ya, jangan sampai ulun jua terkhusus dan jua bubuhan pian seberataan. Ya, kalau sama, sama kita seberataan, kita masih belajar berataan. Jadi seandainya kita masih belum, kita masih terjajak nang kada baik, di antaranya itu hubbul jah, di antaranya hubbul mal. Nah, kita perbaiki ai. Kita perbaiki ya kalo sebelum masanya kita sampai. Amun sudah sampai masanya kita mati, ngalih kena. Ngalih mun itu ditinggalakan biasa aja, jangan. Jangan sampai kaya itu ya kalo. Jangan sampai. Nang di dalam Quran tu apa jar? Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kada berguna jua anak itu, kada berguna jua harta itu. Terkecuali nang berguna apa? Hati nang selamat nih, hati nang baik itu nang berguna kena kita berhadapan lawan Allah Ta'ala. Amun seandainya kita, hati kita hubbul mal, hati kita hubbul jah, kada bakal mau nyaman kena, sakit kena kita di sana nih. Jangan sampai kaya itu. Namun seandainya kita masih ada waktu, masih ada napas, kita berataan, kita gunakan ai, kita perbaiki ai nang bahari-bahari nang kita kurang tah. Seandainya kita kurang di hubbul mal, jangan sampai lagi hubbul mal. Seandainya kita nang di hubbul jahnya, kita perbaiki hubbul jahnya ya kalo lah, kita perbaiki sama-sama. Jangan sampai kurang jua. Dan telah berkata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, "I'lam annal jah huwa intisyarus sayyid, wa huwa madhmumun illa liman syahharahu Allahu ta'ala linashri dinihi wa dunyahu." Telah berkata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, ujar sidin, pahami olehmu bahwa hubbul jah itu masyhur, banyak banar nang menggawi, maksudnya kaya itulah ya. Paling banyak nang malakuakan, paling banyak nang meistiqomahkan, ujar sidin. Jaka bahasa kitanya kaya itu tak kan. Jadi bukan hanya beribadat ja nang istiqomah ya, kalau hubbul jah pun jua istiqomah jua. Maka pulang mun seandainya kita kada introspeksi diri ni, sapa-sapa tahu kita ni beisi sifat nang kakaya itu ya. Masanya di dalam pang, kada di luar. Jaka di luar nyaman lih. Seandainya di luar tu mun kawan tahu kan, mun kawan sayang dipadahi, ikam kada boleh hubbul jah, dikarenakan melihat, dikarenakan di luar. Tetapi amun seandai di dalam, ngalih kisahnya di dalam ni. Ngalih banar di dalam. Ya, mun seandai nang kada baik itu masih ada di dalam, insyaallah nang baik-baik itu kada bakal masuk inya. Karena nang kada baik sudah ada di situ. Jar guru bahari kaya itu. Mun seandainya nang sudah nang kada baik itu hilang, yang baik tu insyaallah masuk. Masuk yang baik. Sampai-sampai ujar guru, tandanya orang itu baik kena, tandanya hatinya itu sudah baik, nya sembahyang pasti bagus jua, nya sembahyang pasti baik jua. Nah, tetapi mun seandai inya sembahyangnya kurang baik, seandai sembahyangnya kada hadir hatinya lawan Allah Ta'ala, oh, berarti hati masih kada baik. Hatinya masih kada baik. Boleh jadi hatinya itu senang handak dipuji-puji. Boleh jadi hatinya itu kikir. Boleh jadi hatinya itu hubbul jah. Boleh jadi kena hatinya tu hubbud dunya, macam-macam ai. Nah, mungkin di situ kalo nang maulah inya tu kurang jua lawan Allah. Di situ nang inya kurang jua lawan Rasulullah. Nah, itu ja pang lagi masalahnya. Jadi seakan-akannya kitanya ja lagi tinggal. Mun seandainya kita ada rasa kekurangan di situ, berarti kita nang kurang. Berarti introspeksi kita dahulu lih. Berarti kita introspeksi, introspeksi sorang kaytu tu lah maksudnya. Nah, kaya contoh seandai kita sembahyang tadi Isya, ya kalo lah, ya, sembahyang kita Isya, di mana kita nang ingat lawan Allah Ta'ala? Apakah sudah sempurna dengan sembahyang kita nang Isya tadi nang kita jalanakan tuh? Amun seandai sempurna, syukur, alhamdulillah, ya kalo lah. Berarti Allah Ta'ala handak melihatakan bahwa ini hati Allah Ta'ala jadikan bersih. Dan kita bersyukur boleh di situ mun seandai kita itu dibersihakan lawan Allah. Nah, tetapi mun seandai kita sembahyang itu, di dalam sembahyang setumat banar kita bisa ingat atau kada ingat sama sekali, nah, itu bisa khawatir kita dalam sembahyang itu. Cirinya aja pang lah, dalam sembahyang tu ciri menandakan hati tu bagus lawan kada bagus. Mun seandai ingat lawas, ingat selalu lawan Allah di dalam sembahyang, oh, berarti bagus hati. Tapi mun seandai kada baik, oh, berarti kada bagus lagi hati tu. Nah, itu ja pang lagi lih. Tinggal kitanya aja lagi handak beintrospeksi, kitanya aja. Apa jar dalam Quran, "Qad aflahal mu'minun, alladzina hum an salatihim khashi'un." Sungguh orang nang jadi juaranya kena orang nang beiman itu, yang sembahyangnya orang itu, sembahyangnya mereka itu khashi'un, khusyuk sembahyangnya itu. Mun di dalam tafsir Jalalain jar mutawadhi'un. Inya dalam sembahyang itu orang inya merasa dirinya tu rendah, inya merasa dirinya tu hina di dalam sembahyang. Nah, itu tu orang nang bujur-bujur baik sembahyang ta, orang nang khusyuk atau orang nang mutawadhi'un, orang nang tawadhu, orang nang merendah diri. Nah, seandainya kita kada kaya itu, belatih kita sekira kaya itu. Jangan sampai kada belatih lah. Jangan sampai kada belatih. Mun seandainya kita merasa kita nang sudah bisa, berarti belum lagi. Berarti masih dilatih lagi. Ya kalo lah, berarti hati kita masih belum tawajuh, masih belum hadir lawan Allah Ta'ala. Amun seandainya masih belum hadir lawan Allah Ta'ala, dicabut lawan Allah Ta'ala nyawa nih, oh, berarti masih awam lagi ke surga nih, masih awam lagi selamat nih, kan kaytu ya kalo pian. Nah, seharusnya kita bewanti-wanti nang kaya itu. Jangan dianggap biasa-biasa pun ai. Kita kada tahu jadwalnya malaikat mencabut nyawa lawan kita ni, kita kada tahu. Boleh jadi mah belajaran, kada tahu kita. Boleh jadi pas waktu guring, boleh jadi pas waktu beciuman lawan umanya cabut urang, kada tahu. Bah, kada tahu. Iya, iya. Jar urang bahari apa jar? Ngaran umur ni kadada baunya lih, kadada baunya, lain durian jar sidin. Mun durian tu jauh gin keciuman dah. Nah, amun nyawa ni kada keciuman, kada keciuman. Tapi insyaallah buhan pian ni bagus berataan lih, insyaallah. Mudah-mudahan kita perbaiki sama-sama ya Allah pian. Sama-sama kita perbaiki lih. Jiwa hati kita kita baiki, zahir kita jua kita baiki, mudah-mudahan baik, kita berusaha handak baik lih. Uyuh jua sudah handak membaiki nang lain ya kalo, seandai dunia kita baiki ya kaya itu jua sama ai. Atau seandai baiki rumah atau baiki nang lain-lain ya kaya itu jua, mending kita baiki nang gasan kita ke akhirat aja gin ya kalo. Nah, itu ja pang lagi. Sekira kita kayapa lawan Nungkar Nangkir, aman kah kada kah, nah itu nang kita pikirakan seharusnya. Mun seandainya tu sudah aman, nang kayapa imbahnya itu kita, adakah nang mengawani kita, adakah nang menemani kita di waktu kita mati nih, itu nang kita pikirakan lih. Seandainya pun kita di sini nah, di dunia ini kita sorangan, kada rami. Nah, sama pun jua kena di sana tu kada rami jua mun sorangan. Dikarenakan apa jar guru jadi sorangan? Dikarenakan kurang jua baamal. Kurang jua nang bamacam-macam. Karena kita jua, ujar guru. Kada ujar nang lain pang, karena kita jua. Mudah-mudahan kita nang bagus-bagus haja lih. Mudahan Allah Ta'ala beri taufik hidayah nah. Mudahan taufik hidayah Allah Ta'ala selalu sidin turunakan lawan kita seberataan ni. Mudah-mudahan. Mudah-mudahan. Fastaqim kama umirta wa la tattabi' ahwa'ahum, ya Allah. Fastaqim kama umirta wa la tattabi' ahwa'ahum. Kita bujur-bujurakan leh hati kita, kita umpati lawan urang nang sudah baik. Jangan hakun kita menentang urang nang sudah baik. Jangan hakun. Mun seandai itu urang baik menyuruh kita gasan kebaikan, umpati. Mun seandai kita kada handak umpat, oh, berarti kita kada golongan sidin berartinya. Berarti kita handak kada bersama sidin kena lawan sidin di akhiratnya kena. Tinggal kita aja, pilihan ada di tangan kita seberataan. Seandai kita handak umpat sidin, umpati kelakuan sidin. Seandainya kada umpat sidin, berarti kita tuh nang memilih jalan nang kada, nang kada diumpati sidin. Tinggal kitanya aja. Tapi insya Allah bubuhan pian ni berataan maumpati leh. Insya Allah maumpati. Insya Allah. Kada hakun pang ya Allah tecabur dalam api neraka tuh, kada hakun pang leh. Karena itu pang panas ya Allah, kada dingin api neraka. Api kita dunia ini sudah panas, apalagi neraka di sana ya Allah lah apinya tah. Insya Allah kada hakun lah bubuhan pian ni api neraka tuh, insya Allah lah. Jangan dicoba-coba lah pian, jangan sing taguh-taguh. Rasanya kadada pang lagi nang taguh api neraka lah. Nah, tapi ada pang terkecualinya. Dalam hadis tu ada ya kalo, kecuali urang nang bujur-bujur baiman jar. Urang nang bujur-bujur baiman dasar bujur taguh lawan api neraka. Sampai tertulis tu di dalam kitab ta. Urang nang bujur imannya sempurna melewat jembatan Siratul Mustaqim. Lalu si api neraka tu baucap, "Zuz ya ayyuhal mu'min." Ayo bajalan, capati, wahai urang nang baiman, ujar api neraka. Apabila engkau ni gugur, engkau ni jatuh di dalam api neraka, niscaya api kami ni padam. Kan gitu ujar api neraka tu. Saking menyuruhnya lakasi bajalan, jangan gugur-gugur, jar api neraka tu, kaya itu kena inya baucap itu api neraka kena. Kan? Tapi pang dulu harus imannya sempurna, harus imannya bujur. Nah, itu. Mun seandainya kada bujur pang dimakannya, jar guru. Ya, dimakannya nah kaya buaya jua kelaparan, kaya apa ya kalo nih. Kada tahu batis kita batis biawak ya kalo nih. Batis warik batis kita kan dikulumnya jua. Ya, jar guru bahari, ada anjing gila, jar sidin, lawan anjing kada gila, sama-sama dibukahi aja, jar sidin. Jangan tapi diparaki lih. Kan anjing nang bujur aja kita disuruh bajauh, apalagi anjing gila tah. Nah, itu sama model nang kakaya itu jua. Mudah-mudahan kita baik deh. Dan jua telah berkata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Tadallul wa la tasyhar wa la tarfa' sakhsaka litudhkara bi ilmin wa ghairihi, faktum wasmut taslam, tasurrul abrar wa taghizul fujjar." Hinakan dirimu, jar sidin. Hinakan dirimu, ujar siapa? Ujar Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Dan jangan sama sekali engkau masyhurkan, jangan sama sekali engkau kenalkan kepada orang. Dan jangan jua engkau angkat dirimu itu supaya disebut-sebut orang dengan mempunyai ilmu. Nah, itulah dia. Jangan sampai kita nang kakaya itu, dikaranakan ilmu kita paham sudah leh. Dalam sifat 20 dikisah sudah bahwa ilmu ampunnya Allah, miliknya hanya Allah. Jadi kita kada boleh merasa beisi ilmu lih. Merasa lah, merasa kada boleh beisi ilmu. Itu pang masalahnya. Ilmu ampun sidin pang. Jaka bahasa seandainya kita contoh merasanya nang kaya ini nih. Kita alhamdulillah Tuhan bari ilmu, kada papa, boleh haja kaya itu, dikaranakan ada Allahnya di situ, kada papa. Mun seandainya nang beilmu tu unda, nah tu hati-hati. Atau nang beilmu itu aku, hati-hati ta, boleh jadi itu pian. Dan yang lain-lainnya, dan sembunyikan olehmu akan dirimu, jangan engkau tampilkan, dan pengetahuanmu, dan kecerdasanmu, dan diam engkau, niscaya sejahtera engkau daripada kejahatan, lagi menyukakan akan segala orang yang soleh, dan menyakitkan hati orang-orang yang fasik. Itulah, Masya Allah. Itulah, pian. Mudah-mudahan kita bisa maamalakan nang kaya ini lih. Ya. Di antaranya suruhnya Syekh Saman kan kaitu jar, sebelum kita dapat panggilan, sebelum kita dapat suruhan izin daripada guru kita atau daripada Rasulullah, kita jangan sampai maungkai-ungkai atau mambuka-buka ilmu nang ada di diri kita. Seandainya kita diberi Tuhan ilmu jua, tapi seandainya kita ada sudah izin dari guru kita, silahkan. Kita handak mensyiarkan ilmu guru kita, kada papa. Yang penting kita niatakan ini ilmu guru kita, kadanya ilmu kita. Dan insya Allah si gurunya pun kaitu jua. Dan pulang si guru sidin pun kaitu jua, sampai pulang ka Rasulullah. Nah, ka Rasulullahnya pun kaitu jua. Walladzi nafsi biyadi, jar Rasulullah. Sama kaitu berataan lah pian. Nah, itu jar guru tu setengah daripada kisah ikhlas, ujar sidin, kadada merasa ampun dirinya sorang, kadada. Nya dalam hadis musalsal jar dikisah tentang masalah ikhlas itu. Dikisahakan, wahai, jar Rasulullah, sa'altu Jibril alaihi salam anil ikhlas, jar Rasulullah. Aku betakun masalah ikhlas ini ka Jibril. Imbah tu kutakuni, anil ikhlas ma huwa, jar Rasulullah. Apa itu gerang ikhlas, jar, jaka bahasa kita tu, jar Rasulullah. Nya sahabat pamulaan betakun lawan Rasulullah tentang ikhlas. Jadi Rasulullah pulang betakun pulang lawan Jibril. Nah, imbah tu pulang si Jibril betakun pulang lawan Allah Ta'ala. Sa'altu Rabbil Izzah anil ikhlas ma Bajar, qala Allahu Ta'ala, jar. Al-ikhlasu sirrun min asrari. Al-ikhlasu sirrun min asrari. Auda'tuhu qalbun man ahbabtuhu min ibadi, jar Allah Ta'ala. Bermula ikhlas itu, jar Allah Ta'ala, satu rahasia daripada segala rahasia-rahasiaku. Aku letakkan keikhlasanku itu, aku letakkan ikhlas itu di dalam hatinya orang nang sudah kucinta daripada hamba-hambaku, jar Allah Ta'ala. Han itu pang leh. Jadi mudah-mudahan ya kita ikhlas lah. Ikhlas tu rahasia daripada rahasia Allah Ta'ala ya kalo leh, pian. Nya ikhlas itu pang, nya kadada sama sekali apapun, kadada sama sekali kahandak di dalam gawian pang leh. Sama sekali kadada kahandak di dalam gawian apa kah, ganjaran kah, apanya kah, kadada sama sekalinya ta. Jaka bahasa contohnya inya bekerja, jaka bahasa contohnya inya nang melakukan apapun tuh, inya kadada minta nang macam-macam atau minta puji atau minta upah, kadada sama sekali di situ. Nah, itu nang kawa nang kaitu, ujar hadis nang tadi, hanya orang nang Tuhan kahandaki aja lagi. Nah, mudah-mudahan kita barataan dikahandakinya lagi, mudahan. Kita handak sebujur-bujurnya ni bisa kada kawa jua pang mun seandai kita kada malatih leh. Jadi jaka bahasa kisah tu dilatih ai, dilatih, seandai kita begawi, seandai kita anu, kita jangan dulu maharap upah, ya kalo lah pian. Jangan maharap pujian, jangan maharap nang macam-macam ai, tinggalnya nang kakaya itu tu lah. Mudah-mudahan kita kawa kaitu. Jadi mudah-mudahan, mudah-mudahan, mudah-mudahan. Sedikit lagi nah. Al-faslus sabi'u fi hubbid dunya. Pasal yang ketujuh pada menyatakan cinta akan dunia. Itulah. Semalam sudah hubbul mal lah. Ada ini hubbud dunya. Ada hubbud dunya ini bukan berarti orang tu sugih aja, kada. Orang miskin pun boleh jadi hubbud dunya. Nya hubbud dunya ti ketuju, senang, hobi inya untuk mencari kisah-kisah dunia. Di antaranya kisah-kisah dunia tu yaitu harta, ya kamagahan dunia, ya puji-pujian nang di dalam dunia, sama aja eta. Sama aja. Jadi bukan hanya orang nang sugih nang beisi harta aja leh. Orang nang kadada harta pun nya boleh jadi bisa hubbud dunya. Jadi kita seberataan ni behati-hati banar masalah ini leh, masalah ini. Adapun hubbud dunya itu yakni kasih akan dunia, maka yaitu dicela oleh hukum syara. Dan yaitulah asal, awal-awal segala sifat kejahatan yang membinasakan akan manusia. Itu asal-asal kepalanya nang maulah kita ni jahat nih. Itu hubbud dunya. Jaka bahasa contohnya ujar guru bahari, kita menggawi dunia itu senangnya 5 jam, tetapi kita menggawi akhirat itu sejam aja uyuh sudah, sejam aja rasa koler sudah. Berarti bisa jadi itu kita tuh hubbud dunya itu di situ tak. Dikarenakan hobinya lewat kita dunia nih lebih melebihi daripada akhirat, ya, nah itu masalahnya. Jaka ujar guru nih lah, akhirat tuh lebih daripada gawian dunia tuh, boleh jadi kita kada hubbud dunya. Sampai-sampai guru-guru bahari tuh membatasi, menjangkai tuh menggawi dunia hanya 8 jam jar sidin. 8 jamnya tuh jar sidin menuntut ilmu, 8 jamnya itu jar sidin pulang beistighfar, betasbih kah, betahlil kah di situ, ya kalo lah. Nah, itu jar guru, mun kita ni sako mungkin lah kebanyakan dunia nang kita gawi, kalu lah, kalu. Mun seandainya banyak diubah-ubah begegamatan. Begamatan kita ubah, jangan sampai hubbud dunya. Nah, sampai situ cikin dulu lah, ya. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan dengan berkah pembacaan kitab Hidayatus Salikin kita seberatan ditambah-tambah iman. Dan mudah-mudahan kita seberatan diselamatakan dunia wal akhirah beserta guru-guru kita dan jua keluarga kita, wabil khusus orang tua kita. Dan jua mudah-mudahan jiran tetangga kita, dan mudah-mudahan seluruh muslimin wal muslimat. Dan mudah-mudahan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fid dunya ataupun nantinya di akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim, wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim.